Hi mga DRPS2. kabisyo, nalpas manin iti weekend zen. Ket sapay lakumata na enjoy yo iti weekend nga kadwa iti pamilyayo. Sa bagay, isut-usut at ta kabisyo nga nukunada, weekend ay family time data kabisyo. Ket haan nga mabalin nga haan mo nga kadwa iti pamilyam ti oras nga data. Ta isulang iti oras mo kanyada tapnon makadwam isuda ti medyo mas nabaybayag nga oras. Ket no kasta nga family time, amuyo met nga kanayon nga dapat adu ti makan. Ket no adu ti makan mga kabisyo, ag hinay-hinay ka lang, tabakahan mo nga ma-enjoy it ag nature trip. Aglalon no adayo kayo, ken out of town nga kunada. Imbag laingen, ta adita ti Biome Gut Care nga probiotic supplement, tapnon matulungan na nga sumaya at iti lactose malabsorption kin digestion no adda usto adjeta kin healthy lifestyle. Adda iti good bacteria na nga tumutulong nga agpalaeng ken tumibker ulit iti tiyan, tapnon maliklikan tayo iti komplikasyon iti tiyan. No adda usto adjeta kin healthy lifestyle. Magatang iti merkado iti intero a pagilyan iti 35 pesos SRP. Para iti salunat, haan mo kasapulan nga gumasto ti dakkel. Ay wanam da itatyan, ay wanam ti bagbagem. Napateg a palagep iti Biome Gut Care ket haan nga agas ken haan nga mabalin nga usarin nga pang-agas iti duray anapay nga sakit.